Assalamualaikum dunsanak, basobok baliak jo Unang. Oh, untuak video kini ko Unang nio buek gulai kalikih mudo jo lauak sala. Anak lauak sala. Ha, sabalum manonton video Unang labiah lanjuik, jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Yolah dunsanak, untuak mambuek gulai kalikih mudo jo lauak sala, bahan-bahannyo tantunyo ado kalikih mudo. Ha, pepaya mudo jo lauak sala. Ha, bumbunyo ado bawang merah, bawang putiah, ha, lengkueh, sipadeh, kunyik, lado padi saketek, ha, lado giliang, daun-daunnyo ado daun kunyik, daun limau, samo sarai. Garam, samo Royco, minyak untuak panumih, jo santan. Nah, tu daun ruku-ruku dunsanak. Yolah dunsanak, awak mulai proses mamasaknyo, dibarasiahan kalikihnyo. Kalikihnyo kalau siap dibarasiahan, dicuci samo aia garam saketek dunsanak. Dah dunsanak, ah, ko nyo gulai kalikih mudo jo lauak sala. Ah, siap untuak dihidangkan. Nah, ko nyo dunsanak, gulai kalikih mudo jo lauak sala. Nah, sampai di siko dulu dunsanak video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.